أيها الحفل الكريم، أيها المستمعون والمستمعات، نحييكم بالتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M baadiŋolu, niŋ a diyaata Ala ye, inshallahu, n na diyaamoo ɲiŋ te jamfa la. Kaatu muŋ ne mu, ɲiŋ saatewo ɲiŋ kono, m be moolu bee tentu la, m be moolu bee jayi la. Saatewo miŋ mu, i ka a fo miŋ ye Kansambu. Ɲiŋ ne mu n na sila foloo ti puru ka naa saatewo ɲiŋ kono jaŋ. Bari seekoolu ɲiŋ, niŋ m benta daa wo daa, n ka ɲoŋ suutee le. Wo to, niŋ Mansa Tallaa ye n so tawfiikoo la, mantaa beŋo le mu ɲiŋ ti, ka naa n na saatewo to miŋ mu Fooɲi ti, puru ka naa ka daawa al islamiya, wo lem ka misilimeyaa kumandiroo futandi alifaalu kaŋ, keebaalu minnu ye a loŋ ko daal wolu lelu ye n wuluu, aniŋ m baaɲolu minnu ye a loŋ ko daal fanaa wolu le mu m baaɲolu ti, aniŋ m baariŋ musoolu. Wo to yaara faŋ ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ ka muŋ ne tooɲeyandi, wo lem Mansa Tallaa la kumakaŋo la, miŋ ye a loŋ ko daal a ye miŋ daali Qur'aanoo kono a ko: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Yaara faŋ niŋ saatewo moolu siita, i ye dindiŋolu doolu bondi i la diŋolu kono, baydi ntolu bee te ke noo la karannaa ti, i naata wolu kii puru ka taa londoo ɲinoo la, a be wolu kono Suleymaani ɲolu be ɲaamiŋ aniŋ seekoolu, m bee benta talindiŋ ne. Faaba Sambu, niŋ i naata wolu kii puru ka taa ka londoo ɲini. Londi jumaa? Wo le mu Ala Tallaa la londoo, wo le mu misilimeyaa londoo, wo le mu londoo miŋ ye a loŋ ko daa Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye wo le naati n kaŋ. Niŋ wolu taata i ye wo londoo ɲiŋ i ye a karaŋ, fo Mansa Tallaa ye i so mantaa beŋo la jee, i ye miŋ loŋ, i maŋ i buloo jaa, i ye miŋ loŋ, i maŋ sii kombo. I ko hani ntolu lafita le ka n na alifaalu ka i kerekere waati la, saŋ wo saŋ noŋ baŋ, walla kari saba wo kari saba loŋ baŋ, walla kari wooro wo kari wooro baŋ, ntolu lafita m be muru la n na alifaalu kaŋ, niŋ i ye sii ŋa kacaa, i ye n kii miŋ ɲinoo la, ntolu fanaa ŋa a futandi itolu kaŋ. Ntolu bee ŋa baaroo ke wolu la, puru sooma n se kana duniyaa, n se kana laakira. Wo to niŋ ɲiŋ fondinkewolu siita, fondinkee jamaa le be siiriŋ kombo, i buka ɲiŋ ke noo i la saatewolu to. Wo to yaara faŋ niŋ ɲiŋ fondinkewolu ye ɲiŋ miiroo soto, saatewo moolu ɲanta ka muŋ ne ke wo fondinkewolu la? Ali ɲanta le ka i tentu, ali ɲanta le ka i jayi, bari saatee moolu fanaa wolu le foloo keta moo kendoo ti. Kaatu ɲinnu taata ka miŋ karaŋ naŋ, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko daal, niŋ i ye a soto naŋ, niŋ i naata, annabiyoŋ moolu, Ala Tallaa ye wo le jindi, a ye a dii i la, bari annabiyoŋ jamaa niŋ i la moolu maŋ a ke noo. Kaatu i ye miŋ tara saatewo moolu bulu, i ka a fo i ye ko daa ɲiŋ maŋ beteyaa, Ala Tallaa be lafiriŋ ɲiŋ ne la. Saatewo moolu si naa i bayi, i si naa kumoolu fo i ye miŋ ye a loŋ ko daal, a maŋ ke kuma kende ti. Bari atolu, alhamdulillah, fondinkewolu naata, ali ye i kii miŋ ɲinoo la, i naata, i ye naa ali tara wo saatewo ɲiŋ kono. I ko ali ye ko, ali ye n kii miŋ ɲinoo la, wo le mu ɲiŋ ti de. Hani a tara ntolu ka a ke le, hani a tara kuu loŋ miŋ be bankoo kaŋ, bari miŋ be jamaanoo kono, bari miŋ be misilime kundaa, bari waati wo waati ali a fo n ye ŋa a moyi baŋ, minnu be a taa la, wolu be a taa la, minnu te a taa la. Mantaa beŋo le maŋ naa foloo, niŋ mantaa beŋo naata, wolu fanaa be a je la ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, i be bula la tooɲaa nooma le. Musilimoo nene buka balaŋ tooɲaa la abadan. Musilimoo, a nene buka balaŋ tooɲaa la abadan. Bari i be wo tooɲaa ɲiŋ, i be a fo la a ye ɲaadii le, wo fanaa mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko daa i ɲanta le ka a loŋ. I kana taa ye naa, alifaalu minnu ye ite bondi ka taa karaŋo la, ite maŋ kuma soto, atolu jaahiloolu, atolu be taa jahannama, atolu be taa, la, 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 la. Kiilaariyaa moolu nene, ɲiŋ maŋ ke i la manhajoo ti. Bari kiilaariyaa moolu ka a loŋ ne i be i la moolu diyaamundi noo la ɲaadii le. Woto ɲiŋ fondinkewolu fanaa tala naata i so mantaa beŋo la. Ka naa ŋa a miira saayiŋ a ye sanji jamaa soto, saŋ wo saŋ ali ka naa beŋ jaŋ ne, saatewo moolu ka, a juubee saatewo moolu bee le finti, alhamdulillah. Musukundaa to ka naa keekundaa to. Ɲiŋ kontaanoo warata baake ne, m baadiŋolu. Woto m be miŋ fo la fondinkewolu ye ko, ali a kata. Qul i'malu N karamoo ka wo le fo n ye kabiriŋ n be siloo kaŋ. A ko Ala Taalaa ko n ye le ko Kuraanoo kono, قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله. Ali baaroo ke, Ala Taalaa ɲaa be ali la baaroo kaŋ ne. Kiilaa fanaa be a je la, moo kendoolu fanaa be a je kaŋ ne. Wo to i kana taji, i kana muru kooma. N baadiŋolu fondinkewolu, ŋa muru n na moolu kaŋ. Ŋa muru n baariŋ musoolu kaŋ. Ŋa muru n faaɲolu kaŋ. Ŋa muru n baaɲolu kaŋ. N baariŋ musoolu juubee. Ɲiŋ hijaaboo, puru ka a je santoo to naŋ, a maŋ siyaa, moolu ka a je kombo le. Bari a juubee jaŋ. Musoolu bee le ye hijaaboo, masha Allah. Wo to yaara faŋ Suleymane, ali la baaroolu, Mansa Talla be ali la baaroolu je kaŋ ne, insha Allahu, Mansa Talla be ali joo la, luŋ na miŋ ye a loŋ ko daal, niŋ diŋo buka moo nafaa, naafulu buka moo nafaa, fo miŋ ye a loŋ ko daal, miŋ ye Ala Talla batu niŋ sondome seneŋo la, wo le moo ti miŋ ye a loŋ ko daal jikoo miŋ be miŋ na kuwo to. Wo to n baadiŋolu, muŋ ne ye a tinna n ko n na diyaamoo te jamfa la, kaatu n niŋ karamoo le naata. Kabiriŋ ŋa bota naŋ Saudiya, ntolu fanaa keta taalibe foloo ti miŋ ye a loŋ ko daal a ye minnu karandi mahad, wo le mu Tallinding Arabic School to. Anduŋ moo le miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillah, Ala Talla miŋ loŋ wo kaaɲanta le. Famba Jiilaa Baa. Niŋ Alhaji Nduur kumandi daa wo daa puru ka a yitandi, puru ka a fo a ye ko daal n lafita le i ye naa i ye n maakoyi. N be looriŋ miŋ kaŋ wo le mu Ala ko kiilaa ko. Hani a tara a be bataa le kono, hani a tara a be saasaa le kono. A be jari la a ma le, a ye wuli, a ye ɲina a faŋo jaatoo la, puru ka naa musilimoolu waliŋ, puru ka taa a niŋ musilimoolu ye kacaa ɲiŋ diinoo la. Wo to bii niŋ nte niŋ karamoo naata fo n benta ɲiŋ saatewo kono jaŋ, i be a je la ko nte la diyaamoo ɲiŋ te, kaatu itolu le ye n karandi, anduŋ itolu le fanaa ye n karandi fanaa, n ɲanta ka daawa ke ɲaadii. Wo to niŋ i niŋ wo be sila kiliŋ, puru ka diyaamu wo ɲaatiliŋo la, a ka koleyaa le de. A ka koleyaa baake ne puru ka diyaamu wolu ɲaatiliŋo la. Bari ŋa a loŋ ko la Seeko la tawaadu'o lem, a la fammajiyo kamma, wo le ye a tinna a ye nte tambi, niŋ wo nteŋ daal, ate le ɲanta ka programme bee ɲanta tara la ate le bulu. Wo koolaa niŋ ntolu ŋa kuma soto, n be miŋ ɲambaasi la, n si a ɲambaasi. Bari niŋ taaliboo foloo diyaamuta, karamoo ye naa, a be ke la ɲaadii le? A be koleyaa la baake ne n baadiŋo. Wo to a si ke noo fanaa, niŋ taaliboo ye tiɲaaroo ke, karamoo si a fo a ye ko daal, jaŋ de i maŋ taa ko, i ɲanta a fo la teŋ, i ɲanta a fo la teŋ ne. Wo to wo fanaa mu londoo doo le ti, miŋ ye a loŋ ko daal n be a taa la a bulu. Wo to n baadiŋolu, wolu muumee bee koolaa, n be Mansa Talla tentu la, n be a jayi la. Mansa Talla miŋ ye kiilaa kii naŋ, sallallahu alaihi wasallam. Allahu subhanahu wa ta'ala ye ɲiŋ ne fo Qur'aanoo kono ko, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Mansa Talla ko alitolu moolu miŋ laata Ala la, ali si silaŋ Mansa Talla la silaŋo bee danna siiriŋo la. Ali kana faa, ali ye bo ɲiŋ duniyaa kono, ali niŋ kalimatu la ilaha illallah, aniŋ misilimeyaa too maŋ futa Ala ma subhanahu wa ta'ala. Niŋ moo wo moo le bota ɲiŋ duniyaa kono, i niŋ kalimatul islam maŋ futa Ala yaa, i be nimisa la le, muŋ ne ye a tinna i naata duniyaa kono. Wo to Alamaa Mansa Talla kana n bula a la nimisa joŋolu kono. N ko n baadiŋolu, laakira looluŋo saloo bi naa la le. A si a fo ko Ala ye, nte le mu saloo ti. Mansa Talla si a fo a ye ko i fanaa be kayiroo le kono, n batu. Suŋo fanaa bi naa la le, a si a fo Ala ye, nte le fanaa mu suŋo ti. Musilimoolu, niŋ sunkari karoo loota, musilimoolu bee le ka suŋ. Ala Talla fanaa si a fo a ye i be kayiroo kono. A ko wo koolaa, jakoo ye naa. A si a fo ko nte le mu naafuloo ti miŋ ye a loŋ ko daal, i ye musilimoolu yaamaari, niŋ kari 12 siita, waati wo waati i ye wo kodoo soto a be laariŋ, i ɲanta ka feŋ bondi i ye a dii i ɲoŋ, i baadiŋ musilimoolu la, i ye a dii fuwaaroolu la. Mansa Talla si a fo, i fanaa be kayiroo le kono. A ko hijoo fanaa si naa, wo le mu tunkuŋ labaŋo ti. Bari niŋ misilimeyaa naata, a si a fo Ala ye ko, أنت السلام وأنا الإسلام. I too ye wo le dii nte la. Wo to kalimatul islam, ntolu ɲanta ka n sisoo lipa niŋ wo le la, ko ntolu mu musilimoo ti. Kaatu n na alifaa baa, n faa, miŋ mu Ibrahima, wo le ntolu toolaa, ko ntolu mu musilimoo ti. Wo le ye a tinna Mansa Talla ko, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. A naata daali ko, a ko, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Alitolu moolu miŋ laata Ala la, ali silaŋ Ala la, ali ye kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko miŋ be tilindiŋ. Hani a tara i niŋ moo teema, kuyaa le be i niŋ a teema. Bari niŋ tooɲaa fo waatoo siita, i kana a je ko daal n sonkaɲoo lem, n niŋ a kuyaata, wo le ye a tinna n be faniyaa fo la a la kuwo to, Ala Talla maŋ lafi a la. A ko musilimoo ɲanta le ka tooɲaa fo, i be daa wo daa. وقولوا قولا سديدا. A ko niŋ ali ye wo ke nak, يصلح لكم أعمالكم. Mansa Talla be ali la baaroolu bee kende la le. ويغفر لكم ذنوبكم. A ye naa ali la junuboolu kafari. ومن يطع الله ورسوله. Bari moo wo moo le bulata Ala niŋ a la kiilaa nooma, ka kuu kendoo baara, فقد فاز فوزا عظيما. Ite maarii ɲiŋ, ite le ye gaɲoo soto miŋ ye a loŋ ko daal miŋ be wara. Be wo ɲaama, n si a loŋ ko muŋ ne mu السحر, muŋ ne mu koritewo ti. Koritewo, ate mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, a niŋ karamoo la walaa, a bi naa miŋ fo la n ye, itolu le ka tara ɲoŋ bulu waati wo waati. الشرك والسحر. Wo le ye a tinna kabiriŋ kiilaa صلى الله عليه وسلم, hadiisoo miŋ ye a loŋ ko Abi Hurayra wo le ye a fiila, a ko, اجتنبوا السبع الموبقات. Ali janfa feŋ woorowula miŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋo halaki le. A ka hadamadiŋo mantoora le. A ko الشرك, a naata miŋ laa jee wo le mu السحر, aniŋ koritewo. N baadiŋo, ɲiŋ koritewolu, bii a ye jamaanoo moolu batandi baake le. Bii a ye siiɲooyaa tiɲaa baake le, n baadiŋolu. A ye a tinna le moolu maŋ laa ɲoo la. A ye a tinna le faa buka laa diŋo la, bari diŋo fanaŋ buka laa faa la. A ka a tinna le musoo buka laa siinaa la, bari a siinaa fanaŋ buka laa a kafuɲoo la. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu ŋa a je ko a si ke noo ɲiŋ ye n dookuu le. Woto misilimeyaa naata puru hadamadiŋolu sondomoolu bee si ke kiliŋ ti. M bee ŋa tara kuu kiliŋ kunna, ŋa laa ɲoo la, ŋa a je ko ntolu lelu wuluuta, ŋa a je ko ntolu lelu fanaŋ be siiriŋ. Bari niŋ lannabaliyaa dunta n dammaŋolu teema, muŋ ne ye a tinna? Kaatu koritewo lemu, m maŋ laa ko ɲiŋ de, a si ke noo a ye feŋ ne ke, ɲiŋ domori feŋo to niŋ ŋa a domo m be faa la le. Walla a ye feŋ ne ke n na jiyo kono, niŋ ŋa a miŋ kuu le be n soto la. N na koloŋolu bee fele i faata. Feŋ feŋ ne maŋ jee faa, niŋ a maŋ ke wo nasi jawolu, niŋ a maŋ ke wo korite jawolu, niŋ a maŋ ke wo safu jawolu, wo le n na koloŋolu bee tiɲaa. Wo le n na saatewolu bee tee. Woto wo le ye a tinna kiilaa صلى الله عليه وسلم, a naata puru ka moolu bondi wo daajika siifaa la, puru ka naa moolu londi daajikoo la miŋ ye a loŋ ko daal, kiilaa صلى الله عليه وسلم، حديث أبي هريرة, a ko, مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Wo be ke la waati jumaa le? Waatoo miŋ koritewo ɲiŋ ŋa wo landi kara la, a maŋ tara n dammaŋolu teema, a maŋ tara moolu la miiroolu kono, i be a je la ko wotolu musilimoolu bee be ke la bale fatee kiliŋ ne ti. Niŋ buloo ye a dimiŋ, siŋo be a kalamuta le ko buloo le diminta. Niŋ ɲaa ye ɲaajiyo ɲiŋ bondi, i be buloo le taa la i ye a fita. I be a je la ko daal hadamadiŋo be wo le ɲaama. Woto m bee be ke la kiliŋo ti. Bari niŋ kuu be society kono miŋ ye a loŋ ko a tinna le m maŋ laa ɲoo la, i be a je la ko n na siiɲooyaa ɲiŋ be koleyaa la baake naŋ. N na laa fanaŋ ɲoo la fanaŋ be koleyaa la baake naŋ. Kaatu muŋ ne mu, nte maŋ laa ite la, ite fanaŋ maŋ laa nte la. Muŋ ne ye a tinna nte maŋ laa ite la? M bee ka be misiroo kono ka a fo ko إياك نعبد وإياك نستعين. M bee ka tara alimaamu kiliŋ kooma. M bee ŋa n lamoyi a la karaŋo la. Niŋ a pareeta ŋa duwaa le taa, ŋa duwaa ɲoo ye. Bari wo koolaa musilimoolu maŋ laa ɲoo la. Muŋ ne ye i saabu? Woto seyitaane be musilimoolu dammaŋolu teema, miŋ be musilimoolu tiɲaa kaŋ, miŋ be a tinna musilimoolu maŋ laa ɲoo la. Wo le ye a tinna lallumoolu ye ɲiŋ ne fo ko, hadamadiŋo miŋ ka taa ka koritewo waliŋ. Bayidi kiilaa صلى الله عليه وسلم ko, niŋ moo wo moo le taata korite keelaa yaa, imma ka kuruŋo le fayi, walla ramuloo le mu, walla dokoo le be a bulu, walla basandiŋo le be a bulu, wolu muumee bee kuu le ti miŋ ye a loŋ ko daal kiilaa ye n fatandi a muumee bee la. Moo wo moo niŋ i ka a baara, dukare feere ke i ye bo jee, i maŋ a loŋ ne wo le ye a tinna. Kaatu Mansa Taalaa miŋ ye i daa, a maŋ kori ite la, kabiriŋ waatoo i be i baa konoo kono, i la naariŋo duniyaa kono, wo tumoo la a be kori la i la baŋ? Muŋ ne ye a tinna i te i la jikoo bee sembe la Mansa Taalaa kaŋ سبحانه وتعالى? Fo i ka i la jikoo sembe feŋ kaŋ, yiroo kaŋ, i ka i la jikoo sembe feŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko Mansa Taalaa maŋ lafi a la, woto i be i faŋo le nondi kaŋ. Ala Taalaa duŋ maŋ lafi moo nooriŋo la. Ala Taalaa naa kiilaa lafita le puru m bee ŋa seneyaa. Wo le ye a tinna lallumoolu ko, kabiriŋ kiilaa ko, moo wo moo le taata korite keelaa yaa, walla kuruŋ fayilaa yaa, فصدقه, i ye a tooɲeyandi. A ko, لم تقبل له صلاة 40 يوما. I la saloo maŋ muta tili 40 konto, i la saloo maŋ muta. من أتى عرافا. إذن من أتى عرافا. Fo moolu be miŋ ka taa korite, kuruŋ fayilaa yaa, jalantiyo yaa, korite keelaa yaa, fo moolu be miŋ ka taa jee, fo wolu bee taata niŋ wo ŋaniyoo le la baŋ? لكي يصدقه. Woto i lamoyi lallumoolu ye miŋ fo jaŋ. ظاهر الحديث أن مجرد السؤال يوجب عدم قبول الصلاة 40. Ite la taa dammaa dammaa ka a ɲininkaa. Ite la taa dammaa dammaa, ka taa kuruŋ fayilaa yaa, ka taa koriteetiyo yaa, ka a ɲininkaa i la haajoo la, i la taa dammaa dammaa, tili 40 i la saloo buka muta. Tili 40 i la saloo buka muta. Ɲiŋ mu kiilaa la kumakaŋo ti de. N baadiŋolu, n ko ŋa n lamoyi kiilaa la kumakaŋo la, n baadiŋolu. A ko wo to miŋ bi jee wo le mu, ولكن ليس على إطلاقه. A maŋ ke ko moo wo moo le taata jee, a la saloo te muta la. A maŋ ke ko moo wo moo le taata jee, ali Taalaa te la, wo le mu ali Taalaa be dundi la jahannama kono. Ali i lamoyi. فسؤال العراف ونحوه ينقسم إلى أقسام. Ka taa kuruŋ fayilaa yaa, a ko i ye a talaa talaa daa jamaa le la. القسم الأول أن يسأله سؤالا مجردا. I taata kuruŋ fayilaa yaa. I taata jee puru ka a ɲininkaa doroŋ. Ka a ɲininkaa i la haajoo la. Miŋ ye i sii, a yaa. Ka a ɲininkaa i la haaji jaaroo la. I lafita ka musoo le futuu. I ko bari bati ŋa taa biitarilaa yaa. Ite la taa jee. A ko مجرد سؤال، فهذا حرام, a ko ɲiŋ mu kuu le miŋ ye a loŋ ko daa miŋ haraamuta, musilimoo maŋ ɲaŋ na taa la jee. Muŋ ne ye a tinna? Kiilaa, a maŋ i dee wo ɲaama de. Kiilaa ye moolu karandi feŋ ne la, miŋ mu duwaawul istikhara. Listikaaroo, niŋ i lafita puru ka kuu wo kuu le taamandi duniyaa kono. Kiilaa ye moolu karandi puru la ka listikaaroo ke. Fo listikaaroo, moo si a ke noo moo ye baŋ? Hani. Alfaazoo naata ɲaamiŋ, i faŋo le be a ke la i faŋ ye. Bari moo te a ke noo la moo ye. Wo le ye a tinna n baadiŋolu, n ko ŋa a kata baake naŋ ŋa karaŋ. I si duwaa, i si a fo noo ustaasoo ye ko, duwaa ke n ye, n lafita musoo le futuu la. Duwaa ke n ye, n lafita ka taama. Niŋ i maŋ ɲoolu listikaaroo la duwaa ɲiniŋ, i maŋ a karaŋ noo. Bari moo te i la kodoo taa noo la, a ye i laa, a ka a fo i ye ko daa niŋ i naata, i si naa sooma, soomandaa la, wala wulaaroo, n ye i la sadaa fo i ye, i ye taa ɲiŋ sadaa kaari bo, i ye taa ɲiŋ ke, i ye taa ɲiŋ ke, ɲiŋ niŋ kiilaa صلى الله عليه وسلم la diinoo, kiilaa maŋ ɲiŋ yitandi ntolu ye. Kiilaa ye n karandi miŋ na wo lemu doroŋ, wo lemu wo to, n lafita le puru ka a loŋ, kiilaa ye moolu karandi muŋ ne la. فنبينا صلى الله عليه وسلم, kabiriŋ laallumoolu ko, لقوله عليه الصلاة والسلام، من أتى عرافا أخرجه, ɲiŋ Muslim wo le hadiisoo ɲiŋ fiila. إذن فإثبات العقوبة على سؤاله يدل على تحريمه. Kabiriŋ i ko yankankatoo le be moo kaŋ miŋ ka taa i waliŋ, wo to wo miŋ yitandi wo lemu daal, ka a yitandi ko a haraamuta le, wo le ye a tinna, kiilaa ko moo wo moo le taata i ye a waliŋ, tili 40 i la saloo buka muta. Wo to niŋ i ko, kuu kaŋ niŋ i taata jee tili 40 i la saloo buka muta, wo to a ka miŋ yita wo lemu wo kuwo ɲiŋ haraamuta le. يدل على تحريمه. إذن لا عقوبة إلا على فعل المحرم. Kaatu i te i toora noo la feŋ na, fo feŋo miŋ ye a loŋ ko daa miŋ haraamuta, i ye wo le ke, wo le ye a tinna i ye i ponis. A be wo le ɲaama, والقسم الثاني أن يسأله فيصدقه ويعتبر قوله. I taata i ye a ɲininkaa, i ye a tooɲeyandi. I ka a ye ko daal tooɲaa tooɲaa, i ye ɲiŋ fo n ye, wo lemu tooɲaa ti. والله صراحة, ɲiŋ moo kaari a be n na koridaa kono le, a ye nte batandi le. Ɲiŋ moo kaari a be n na saatewo kono, a ye nte batandi le. I ye a fo n ye ɲaamiŋ, a fanaŋ be wo le ɲaama. فيصدقه ويعتبر قوله. Kiilaa ko فهو كفر. A ko niŋ wo keta butuŋ balaŋo le naata saayiŋ. Butuŋ ite mu balannaa le ti. Butuŋ ite mu balannaa le ti. لأن تصديقه في علم الغيب تكذيب للقرآن. Kaatu i ye a tooɲandi kuwo kaŋ miŋ ye a loŋ ko daa miŋ be nundiŋ, wo to i ye Qur'aanoo le faniyandi, yaa rafa n baadiŋo. I ye a tooɲandi kuu kaŋ miŋ ye a loŋ ko daal, i ye Qur'aanoo le faniyandi. حيث قال الله, Mansa Tallaa ko, قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. Kiilaa, a fo i ye ko, kulloo miŋ be nuŋ sanfata woroo la kaŋ santo la, kulloo miŋ be nuŋ baŋfata woroo la kaŋ santo la, moo wo moo le maŋ a loŋ niŋ a maŋ ke Ala ti. Saayiŋ moo doo be soto noo la ntolu kono ɲaadii le, miŋ ka a fo moo le ko ate ye feŋo bee le loŋ, ŋa taa a waliŋ. I ye a miira ɲoo neenewo le maŋ tara kuwo kono baŋ? Walla niŋ a tara ɲoo neenewo ti jee, wo to a niŋ feŋ ne be dookuwo la miŋ mu Seetaani ti. Wo Seetaani wo le ka wo kibaaroolu fo a ye. Bayiri Mansa Tallaa daalita Qur'aanoo kono ko kulloo lonnaa miŋ be sanfata worowuloo kaŋ santo la, baŋfata worowuloo santo la. Hadiisoo naata miŋ ka yitandiro ke, ɲiŋ bankoo ka taa fo ɲiŋ saŋo ɲiŋ ɲaa be miŋ kaŋ, sanji 500 taamoo le mu. Niŋ i bota wo to ka taa doo kaŋ, sanji 500 taamoo le mu. Janniŋ i be sanfata worowuloo baŋ na, i ye naa kursi soto, doolu ko fankaasoo, janniŋ i be wo fanaŋ kumbeŋ na, sanji 500 taamoo le, wo koolaa kursi, wo koolaa laareesi. Mansa Tallaa be kaaɲandiŋ a la laareesi kaŋ. Ala Taala be kaaɲandiŋ a la alaarasi kaŋ. Bari feŋ feŋ ne ka taama suutoo niŋ tiloo la, Mansa Tallaa ɲaa be a kaŋ ne. Mansa Tallaa ye a loŋ ne, a be muntoo la, a be solariŋ muŋ ne la, feŋ maŋ kumpa Mansa Tallaa la. Wo le ye a tinna a ko, قل لا يعلم الغيب. Moo ti jee miŋ ye kulloo loŋ saŋ fata worooloo kaŋ santo la, aniŋ baŋ fata worooloo kaŋ duuma la, niŋ a maŋ ke إلا الله, fo Ala Taala dammaa. Ate dammaa le kulloo lonnaa ti. والقسم الثالث أن يسأله ليختبره. Ustaasoo le mu, a be saatewo ɲiŋ kono, a ka dindiŋolu karandi. Ate le ka tambi ka moolu salindi. A ye a moyi ko, haa, i ko moori kaari le naata de. Bari wo mooroo ɲiŋ, kuu wo kuu niŋ i ye a ɲininkaa, a ka a loŋ ne. Kulloo lonnaa bee mu ate le ti. A ye feŋo bee le loŋ. Ustaasoo ko baraji de, n lafita le ka a kotoboo, ŋa a loŋ moo siifaa ɲaadii le mu ɲiŋ ti. Puru a ye tenteŋ a la daawa la, ka a yitandi moolu ye ko miŋ be ɲiŋ bulu, a maŋ ke tooɲaa ti. Ustaasoo taata jee puru ka a kotoboo, ka a loŋ muŋ ne be a bulu. Kaatu ŋa mooroo je miŋ ye a loŋ ko daal, a ka juubeeroo ke niŋ duwoo la, duwoo. A ka duwoo le kii fo maali, duwoo ye naa. Niŋ duwoo taata waatoo miŋ na, a buka feŋ ke noo. Bari niŋ duwoo naata doroŋ, wo tumoo la a si a la mooriyaa ke noo. Kono duwoo ka taa muntoo le, duwoo niŋ kibaari jumaa le ka naa yaa? Woto, kabiriŋ i ye a fo n ye n taata jee puru ka a kotoboo ka a je. Bari luŋ miŋ nte taata jee nak, i ko n ye ko duwoo le, bari wo luŋ nte maŋ duwoo je de. Bari i ko n ye ko a ka juubeeroo ke, a la kuwo bee be looriŋ duwoo le ɲiŋ kaŋ. Woto saayiŋ baadiŋo, ite taata jee puru ka a fo moolu ye ko, niŋ moo wo moo le ka a je ko, ka kaawaa wo moo la, feŋ te a bulu, miŋ be a bulu, Seetaani ne be a bulu. Anduŋ niŋ i ka bula Seetaani la siloo ma, i la haajoo le buka jaara. I niŋ i la moolu fanaŋ si kuntu ɲoo la, i niŋ i la moolu fanaŋ si sobi ɲoo la. Woto ŋa bula kiilaa la taama, a la karandiroo la, ŋa bula kiilaa la sunnoo nooma, wo le mu n to lakeeroo duniyaa ka taa fo laakira. Woto ustaasoo taata jee puru ka a kotoboo ka a je, moori siifaa ɲaadii le be saatewo ɲiŋ kono. Bayidi, ustaasoo ɲiŋ, ate le ka saatewo dindiŋolu karandi, ate le fanaŋ be looriŋ ntolu ye daawa la, woto alimaamoo taata jee le, walla ustaasoo taata jee le, walla keebaa kari taata jee puru ka a kotoboo ka a loŋ, ɲiŋ ka juubeeroo ke niŋ muŋ ne la. Ɲiŋ ka mooriyaa ke niŋ muŋ ne la. Wo kotoboo siifaa, هل هو صادق أم كاذب؟ لا لأجل أن يأخذ بقوله. A maŋ ke ko a taata jee puru ka a la kumakaŋo taa de. Bari puru ka a loŋ, ɲiŋ fo tooɲaa moo le walla a maŋ ke tooɲaa moo ti. A ko, فهذا لا بأس, a ko wo de, tana maŋ tara wo la kuwo to. Wo maŋ taa mooroo waliŋ, wo maŋ taa korite keelaa yaa, puru ka korite keelaa ɲiŋ puru ka a la kumakaŋo taa. A maŋ taa puru ka a tooɲandi, bari a taata jee le puru ka kuwolu koyindi moolu ye, ko ɲiŋ a be miŋ kaŋ a maŋ ke tooɲaa ti. Ŋa a miira saayiŋ ŋa jaŋ fahaamu le la. Muŋ ne mu daliiloo ti? A ko, ولا يدخل في الحديث, wo maŋ duŋ hadiisoo ɲiŋ kono. وقد سأل النبي صلى الله عليه وسلم, kiilaa nene ye ɲininkaaroo ke Ibnu Siyad. Ibnu Siyad ɲiŋ, moo le miŋ ye a loŋ ko de ko, moo le miŋ ye a loŋ ko daal a ye kulloo loŋ ne. Doolu ko jinoo le be a bulu. I ye feŋ feŋ ke nak a ka a loŋ ne. Kiilaa ye a kumandi. فقال, kiilaa ko a ye ko daal, ماذا خبأت لك؟ Ŋa muŋ ne maaboo i ye? قال دخ. A ko دخ. Wo le muŋ ti? Kiilaa ye a loŋ ko de ɲiŋ, a ye miŋ fo teŋ, tooɲaa tooɲaa a ye a loŋ ne. Kono feŋ ne be a bulu miŋ ye a loŋ ko, miŋ ka a tinna a ka kulloolu loŋ. Kiilaa ko a ye, فقال اخسأ, a ko maabo doroŋ, sii doroŋ, فلن تعدو قدرك. Ite kay, ite be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko daal, i be finti la de. Naam. I la ɲiŋ kuwo miŋ be i bulu, kuu le miŋ ye a loŋ ko daal, ŋa a loŋ ne ko ite yaara faŋ feŋ ne be i bulu, miŋ ka kibaaroolu dii ite la. Wo hadiisoo Bukhari wo le ye a fiila. فالنبي صلى الله عليه وسلم سأله عن شيء أضمره له لأجل أن يختبره فأخبره به. Kiilaa taata jee puru ka a ɲininkaa kuu la, a ye miŋ maabo. A naata kiilaa kibaarindi ko wo kuwo la. Woto kiilaa naata a loŋ ko ɲiŋ de feŋ ne be a bulu. Woto ite ustaasoo miŋ taata mooroo yaa, miŋ taata jalantiyo yaa, miŋ taata korite keelaa yaa puru ka a ɲininkaa, ka a loŋ muŋ ne be a bulu, ite maŋ duŋ ɲiŋ yankankatoo kono, ite maŋ duŋ ɲiŋ kiilaa la ɲiŋ kumakaŋo ka a fo ko daal, tili 40 ite la saloo maŋ muta. القسم الرابع أن يسأله ليظهر عجزه وكذبه. A taata jee puru ka a yitandi a la ko, ite mu hadamadiŋo dammaa le ti, ite maŋ feŋ feŋ noo duniyaa kono. Puru ka a la koroo yitandi a la ko ite hadamadiŋo, hadamadiŋolu bee mu korilaa le ti. Aniŋ ka a la faniyaa lankenemandi moolu ye. فيمتحنه في أمور يتبين بها كذبه. ka taa ka a kotoba kuu la, ka a yitandi ko ɲiŋ mu faniyaa foolaa le ti. وعجز, aniŋ a la koroo, وهذا مطلوب وقد يكون واجبا. A ko a si ke noo, ɲiŋ si ke noo waajiboo ti, kaatu m be soolariŋ baake naŋ puru ka tooɲaa niŋ baataroo puru ka a bo ɲoo to. M be wo ke noo la ɲaadii le, jamaanoo fele meŋ ye a loŋ ko, subhanallah. Wo to, n lafita le puru ka moo doolu kotobo, puru ka a loŋ moo siifaa muŋ ne mu, puru ka daawa ɲiŋ se sooneyaa ntolu bulu. Ŋa a loŋ ko daal, ɲiŋ miŋ be a bulu, a maŋ ke tooɲaa ti, bari seyitaani ne be a bulu, ali kana taa yaa. Naam. إذن، وإبطال قول الكهنة, puru ka a yitandi ko i la kumakaŋolu ɲiŋ, a maŋ ke tooɲaa ti. واجبا، فصار السؤال هنا ليس على إطلاقه، بل يفصل فيه هذا التفصيل. Wo to, ka taa jalantiyo yaa, walla ka taa kuruŋ-fayilaa yaa, walla ka taa basatiyo yaa, walla ka taa minnu ka juubeeroo ke niŋ kolomoolu la, ka a yitandi moolu ye ko minnu be i bulu a maŋ ke tooɲaa ti. N na diinoo le be lafiriŋ a la, puru miŋ si a tinna soboo miŋ be n dammaŋolu teema, sikoo miŋ be n dammaŋolu teema, puru a si bo noo ɲaamiŋ, i la Ala batoo si sahayaa noo ɲaamiŋ, Ala Taalaa si i la baaroolu taa. Bari niŋ ite ka duŋ misiroo kono, i be Ala batoo la, wo koolaa i be dendiŋ kuu doo la, miŋ mu jalaŋolu ti, i be a je la ite te seneyaa noo la abadan. Anduŋ Mansa Taalaa kalita Qur'aanoo kono ko, لئن أشركت ليحبطن. Niŋ ite ye nte fulankafoo, i la baaroo bee le tiɲaata. Wo to m baadiŋo, kuu maŋ jari a la. Wo le ye a tinna n na ali diŋolu ka naa, i ka moo doolu kumandi naŋ. I ko puru i ye naa, ŋa kacaa kiilaa la kumakaŋo la. Kiilaa la kumakaŋo maŋ ke nte la kumakaŋ ti de. Miŋ be nte kaŋ wo le ka a futandi ali kaŋ niŋ n na kaŋo la. Bari a maŋ ke ko ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ n na miiroo le mu. Bari kiilaa صلى الله عليه وسلم, m be siiriŋ miŋ na kuwo to jaŋ, wo le ye ɲiŋ kumakaŋolu fo صلى الله عليه وسلم. Bari lanlumoolu meŋ ye a loŋ ko naŋ ka bula miŋ la yaamaaroolu nooma, wo le ka ɲiŋ kumakaŋolu fo. Wo to miŋ bi jee wo le mu n si yanfu ɲoo ye doroŋ, n si a loŋ ko daa diinoo, niŋ i ye feŋ wo feŋ ne fo jee, niŋ a niŋ ite la soŋo kaaɲanta, i kana a je ko i be ite le ma de. I maŋ tara ite ma de. Moo le nene ye a ke nuŋ. I ye a la soŋo fo a ye. Wo to niŋ ite wo siifaa ke naŋ, i naata wo fo bii, i naata wo kankulaa bii, ite kana a je ko daal i be nte le ma. Bari i be miŋ ma wo tambita le, wo faata le, puru a si ke ite kaawandoo ti, niŋ a tara i be a kono le puru i ye jamfa jee. Wo to m baadiŋolu, wo to yaara faŋ, kumakaŋo ɲiŋ, inshallahu, niŋ moolu be n lamoyi kaŋ, ŋa a miira, inshallahu, risaala ɲiŋ futata le. Ŋa naa m baadiŋolu, Sheikhul Islam Ibnu Taymiya, a ko a si ke noo hadamadiŋo niŋ jinoo ye dookuwo ke. A si ke noo hadamadiŋo aniŋ jinoo ye tara ɲoŋ bulu. Ye tara ɲoŋ bulu, لمصلحة الإنسان أو لمصلحة الجن أو لا لمصلحة الإنسان ولا لمصلحة الجن. A ko wo si ke noo le, Sheikhul Islam Ibn Taymiya. Wo to, niŋ ate ye ɲiŋ kumakaŋo fo, ka a fo ko daal moo doolu, i niŋ jinoo si dookuwo ke noo le. Imma jinoo la maslaha kamma, walla moo ɲiŋ la maslaha kamma, walla a maŋ ke jinoo la maslaha ti, walla a maŋ ke wo moo la, bari a ye a kanu Ala le سبحانه وتعالى. Kaatu muŋ ne mu, jinoolu bi jee miŋ laata Ala la سبحانه وتعالى. Ko ntolu laata Ala la ɲaamiŋ سبحانه وتعالى. Jinoo doolu bi jee wolu fanaŋ keta musilimoo ti, i ka salli, i ka sunne, i ka Ala Taalaa la yaamaaroolu bee le ke, n baadiŋolu. Wo to m bee si ɲiŋ loŋ ko, ɲiŋ mu domandiŋo ti ka bo kumakaŋo to meŋ ye a loŋ ko n lafita puru ka miŋ koyindi moolu ye, ka a yitandi ko n na ɲiŋ diinoo ɲiŋ be seneyaariŋ ne, bari moo te a nondi noo la abadan, n baadiŋolu. Wo le ye a tinna kiilaa صلى الله عليه وسلم, hadiisoo meŋ ye a loŋ ko daal Nasaa'i wo le ye a fiila, من حديث أبي هريرة, a ko من عقد عقدة. Naam, n baadiŋ fuloolu. Naam. Tupu-tupoo ɲiŋ, a ka siyaa wolu lelu kunna baake naŋ. Naam. صلى على محمد وعلى آل محمد. Tupu-tupu, a ye a siti fo a ye jaa kudeŋ. N baadiŋ fuloolu. Bii teŋ, bii nak nte kasinkoolu ma la kaatu n karamoo bi jaŋ ne bii. A ko moo wo moo le feŋ tafu. Tafu feŋ wo tafu feŋ. Miŋ ye a loŋ ko daal i ye feŋ ne fee jee. Fo i ka baamaa lelu fo jee baŋ? Fo i ka nendiroo lelu fo jee baŋ? Kaatu jinoolu buka lafi i ye kuma kendoolu fo. Laa ilaaha kuma buka fo jee de. Kumoo le ka fo jee miŋ ye a loŋ ko daal jinoo ka lafi wo kumakaŋo la. Imma i ye Qur'aanoo neŋ, walla i ye kaafiriyaa Qur'aanoo la, walla i ye feŋ fo miŋ ye a loŋ ko daal Ala Taalaa maŋ lafi a la. Wo tumoo jinoo be soŋ na i niŋ a ye dookuwo ke. Jina seyitaanoo, wo tumoo la a be soŋ na i niŋ a ye dookuwo ke. A ko wo to moo wo moo le ye tafu feŋ wo feŋ, moo wo moo le ye feŋ tafu, ka bo tafu feŋolu to baŋ. ثم نفث فيها فقد سحر. A ka teŋ ko a maarii ɲiŋ be, a be koritewo le taamandi kaŋ de. I ye feŋo tafu, i ye juloo le tafu baŋ? Wo le ye a tinna i be a je la niŋ moolu saasaata, i ka julu booroolu taa, julu boori wuleŋo loŋ baŋ. aniŋ wuleeriŋo loŋ baŋ, aniŋ koyimaa loŋ baŋ, aniŋ feŋmaa, i ka wolu le jakasi. Niŋ i ye a jakasi doroŋ, i ye a siti, i ye a siti. A ka a buloo le ka a dimi, a ka a siŋo le ka a dimi. Doolu ka a daŋ i kaŋo to. Hada la yajuzu, ɲiŋ maŋ beteyaa. Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye kendiŋo je, a ye feŋ siti a bulu kaŋo to. A ko a ye ko, ya sahibal wahina, ma hadhihi? Qala, min al wahina. Qala, inzi'ha, fa innaha la taziduka illa wahnan. Walaw mutta wa hiya alayka ma aflahta. A ko a ye ko kendiŋo, muŋ ne be i bulu teŋ? A ko a ye ko da korondiri feŋo lem. Wo lem saasaa doo bi jee, fo kulu feteŋo lem baŋ, a ka saasaa ɲiŋ a ka a korondi le. A ko a ye ko da a bondi i bala, niŋ i faata ɲiŋ juloo be sitiriŋ i bala, i te kiisa la abadan. Kiilaa ko a bondi i bala. Woto ntolu, a fele dindiŋo doolu fele i saasaata, fo i buka taama noo, n ka miŋ daŋ i kaŋo to, wo faŋo la kuliyaa kamma, a ka a tinna dindiŋo faŋ te taama noo la. Woto n baadiŋolu, kari ŋa silaŋ Ala la subhanahu wa taala. Ŋa a je ko Ala taala le ye n bondi duniyaa kono, ate le fanaŋ be n tanka la. Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Kul huwa Allahu ahad karaŋ siiɲaa saba. Qul a'udhu bi rabbil falaq karaŋ siiɲaa saba. Qul a'udhu bi rabbin nas karaŋ siiɲaa. Wolu bee mu tankaraŋo meŋ ye a loŋ ko Ala taala be i tanka la niŋ korotewo la, Ala taala be i tanka la niŋ ɲaajawo la. Bari niŋ ite ko ite jikita safoo le la, niŋ ite ko ite jikita wo tafoo le la, niŋ ite ko ite jikita wo yiroo le la, n baadiŋo, i ka i faŋo le kasaara. Ala taala maŋ lafi a la. I be kuu le ke meŋ na ko daa seyitaane ka lafi wo la de. Bari Ala taala maŋ lafi a la. Ala taala be lafiriŋ ne pour ite hadamadiŋo i se seneyaa. Niŋ i faata i ye dundi dulaa meŋ ye a loŋ ko daa jee be seneyaariŋ ne. Bari i kana i faŋo nondi niŋ ɲiŋ jalaŋolu la. I kana i faŋo nondi niŋ ɲiŋ korotewo la. Ɲiŋ korotewo bii a ye moolu tiɲaa baake ne bii. A ye siiɲooyaa tiɲaa baake ne bii jamaanoo kono, n baadiŋolu. Woto n bee si n hakkiloo tu wo hadiisoo ɲiŋ miŋ ye a fiila, kiilaa sala ko, a ko, faqad sahara, wa man sahara faqad ashraka. Moo wo moo le ye korotewo taamandi, woto i ye Ala taala fulankafu. Moo wo moo le ye korotewo taamandi, i ye Mansa Taala fulankafu. Naam. Wa man ta'allaqa shay'an wukkila ilayhi. Niŋ ite ye a deŋ, niŋ ite ka feŋ taa, i ka a deŋ i faŋo le bala. Ala taala ko ŋa i tu jee le, aniŋ wo feŋo meŋ ye a loŋ ko i ka miŋ taa, i ka a deŋ i faŋo la. Woto n baadiŋolu, ɲiŋ muumee bee ka miŋ yitandi wo le mu, dukare n bee ŋa ke kiliŋo ti, n bee ŋa dara ɲiŋ diina baa, ɲiŋ kiilaa la diinoo kaŋ, n bee ŋa tara tawhiidoo kaŋ, wo le dammaa le be n dahandi la ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. Woto, Ibnu Muflih a ko hadiisoo ɲiŋ hasan. Wa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ko, a ko fi qawmin yaktubuna abajada. Abajada, i ka wo le safee. Niŋ a ye wo safee doroŋ, a ye looloolu juubee. A si a fo ko daal, ite la looloo maŋ findi foloo de. Niŋ i ko i be taama la ɲiŋ lookuŋ naa la, a te ke la i la kayiroo ti de, kana taama de. A batu foloo de. Kaatu looloo miŋ ɲanta finti la, i la kuwo to wo maŋ findi foloo. A ka wo abajada, a ka wo le safee, a ka looloolu le juubee. Naam. Summa yanzuru fi nujum. Bihada yahkum ala amrika, a si a fo i ye ite la kuwo beteyaa la le, wala ite la kuwo te beteyaa la. N baadiŋ, waati meŋ ntolu be ke noo la. Mansa Taala ko ɲiŋ looloolu, ŋa i daa kuu saba le kamma. Kuu foloo ŋa i daa miŋ na wo le mu, pour ka saŋo ɲiŋ, pour ka a jankundi. Zinatan lis-sama. A ko niŋ ali filita wuloo kono, alamatun lil hidaya. Niŋ i filita wuloo kono, saŋ ɲiŋ looloo de, niŋ n be n na koridaa kono, n ka a je temaafaŋo la, wala n ka a je temaafaŋo la, woto batu ŋa siloo taa naŋ ŋa naa. Wa rujuman, aniŋ ka seyitaani kuru la buŋ a la. Saayiŋ niŋ ite ko hani, ite ye londoo doo le soto looloolu bala, miŋ maŋ ke wo londoo ti, wo mu seyitaani londoo ti, n baadiŋolu. Wo mu seyitaani londoo ti de. Moo wo moo si hakkiloo tu baake naŋ ɲiŋ duniyaa kono. A ko, kiilaa sallallahu alaihi wasallam ko, wo moo ɲiŋ minnu ka wo siifaa ke nak. A ko, ma ara man fa'ala dhalika lahu inda Allah min khalaq. A ko, i maarii maŋ nii soto Ala bulu de. I maŋ nii soto Ala bulu, wo le mu Ala Taala te i joo la. Kaatu i be feŋ ne taamandi kaŋ meŋ ye a loŋ ko daa Mansa Taala maŋ lafi a la. Woto n baadiŋolu, niŋ kuu be wo ɲaama, n maŋ lafi ka taayimoo taa, n lafita niŋ seekoo, aniŋ seekoo ye kacaa baake nak. Kaatu seekoo meŋ ye a loŋ ko daal arifuhu. Naam. Woto, a be wo ɲaama, kiilaa sallallahu alaihi wasallam, ummatal Islam, n se ɲiŋ loŋ korotewo, korotewo bota naŋ muntoo le? Korotewo, a bota muntoo le? Korotewo maŋ ke kitaabu le meŋ ye a loŋ ko daal Mansa Taala le ye a jindi kiilaa kaŋ sallallahu alaihi wasallam, la. Bari korotewo, minnu mu a karamoolu ti, minnu ye a noo baake nak. Asatizatu sahara fil alam qadiman wa hadithan humul yahud. Wolu le mu Yahuudoo ti, la'anahumullahu, Ala Taala ye i danka. Annahum nabadhu kitaballah. I ye Mansa Taalaa la kumakaŋo, i ye wo le fayi kooma. وراء ظهورهم وأقبلوا على السحر يتعلمونه. I ye i ɲaa tiliŋ korisewo la, i ka korisewo dammaa le karandi. Yahuudoolu le korisewo loŋ ka tambi moolu bee ti. Aniŋ ɲiŋ Siyaalu, kaatu Siyaalu niŋ i taata, dulaa doo bi jee, i niŋ Yahuudoolu bee mu, i bee ka tara looriŋ aqiida kiliŋ ne kaŋ. ويعلمون به وينشرونه, wo korisewo i ka wolu le karandi, i ka wolu fanaŋ janjaŋ في العالم, duniyaa kono. فما من ساحر تعلم السحر إلا وتعلمه على أيدي اليهود. Korite kelaa wo korite kelaa, i ye a je ko a too bota, yaani, a la karamoo keebaa, wo le mu Yahuudoo ti. A la karamoo keebaa, wo le mu Yahuudoo ti. على أيدي اليهود. فهم قديما يقومون بالسحر ويسحرون من شاءوا في بلاد المسلمين. Itolu ka loo korisewo dammaa le la. Niŋ i ye musilime kiliŋ too muŋ ye a loŋ ko a too bota daawa kono, musilimoo dammaŋo le ka naa, i ka yoo le ka taa yaa, a ka wo musilimoo ɲaa ka a korite. N be programme doolu la niŋ Musa Jallo, Kuloro Tunjina. Taaliboo doo ye a fo n ɲe, a ko taaliboo le meŋ ye a loŋ ko a too bota baake na ɲiŋ daawa la, ka moolu kumandi ka naa diinoo kaŋ. Bari moolu ye a haasidiyaa, a ɲoŋ taaliboolu ye a haasidiyaa, fo i ye muŋ ne ke, i ye koritewo le safee, i ye a korite, i taata baadeekoo to, i ye moo wiri, moo kuŋo i ye wo le fara, i ye safoo ɲiŋ taa i ye a dundi a kono. Musilimoolu de, anduŋ miŋ ye a ke a maŋ ke ko Yahuudoo le mu. Musilimoo le mu. A ko a maŋ lafi ɲiŋ na daawa la. Kaatu moo le meŋ ko daal a ye Mansa Taalaa so fasaaha la. A ye a haasidiyaa wo dammaa la, a taata wo koritewo dookuu, a taata fo baadeekoo to, a ye kaburoo siŋ, a ye moo kuŋo fara, a ye safewo ɲiŋ taa, a ye a dundi jee. N baadiŋo, ntolu be kana noo la ɲaadii le? Niŋ a tara musilimoolu minnu ka sali misiri kiliŋ, ɲiŋ ne mu i la ŋaniyolu ti, ɲiŋ ne mu i la keebaaroolu ti. Woto saloo nafaa le, n baadiŋolu. Saloo nafaa le musilime kundaa. A ko, من أراد منكم أن يدخل بيت الساحر. Moo wo moo lafita puru ka a kotobo n ka miŋ fo i ye teŋ, taa duŋ korite kelaa la buŋo kono, taa i ye taa duŋ jee. Hani niŋ a tara ate le mu n na alimaamoo ti, hani niŋ a tara ate le ka kafu n fee misiroo kono saloo la, taa duŋ a la buŋo kono, a ka koritewo taamandi daamiŋ. I be kawakoo tara le meŋ ye a loŋ ko subhanallah. Niŋ i ko ɲiŋ musilimoo le ka ɲiŋ ke naŋ, ite la Ala la kumoo kaŋo la. A ko, يكتشف ماذا يفعل هذا المجرم في كتاب الله. I ye kulloo loŋ, ɲiŋ a ka muŋ ne ke, Mansa Taalaa la Kuraanoo fo a ka a ke ɲaadii le. أو ماذا يفعل طاعة لوليه. A ka muŋ ne baara puru ka bula Seetaani la yaamaaroo ɲiŋ nooma. Doolu bi jee i ka i sumunaa daamiŋ i ka Kuraanoo taa i ka a landi jee. I ka i sumunaa Kuraanoo le kaŋ. Doolu bi jee i ka musoolu la aadoo le taa, ali hakketu ɲe de. Ka Kuraanoo kuloo ka a safee a la kaatu Seetaani ye wo le fo a ye, puru niŋ a ye dookuwo ke. N baadiŋolu, musilimoo, duniyaa muŋ ne ye a tinna duniyaa jarita ite la? Fo i ka duŋ ɲiŋ maasiba siifaa to, i ka duŋ ɲiŋ koso siifaa to, meŋ ye a loŋ ko daal, a be i kasara duniyaa, a be i kasara laakira. N baadiŋolu, kari ŋa ɲoŋ maakoyi. Ɲiŋ diinoo maŋ ke saloo dammaa ti niŋ suŋo de. Woto n baadiŋolu, a ko, يعملون أعمالا في الخفاء لا يعلمها إلا الله. I ka kuu le baara kulloo kono. A ko moo maŋ wo loŋ niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. وإن ظهروا لنا. Hani a tara moolu le meŋ ye a loŋ ko daal, يصلون معنا, i niŋ ntolu le ka sali misiroo to في المساجد. وإن ادعوا أنهم يقرؤون القرآن. Hani a tara i ko itolu mu Alkuraani karannaa ti. Kaatu ɲiŋ muumee bee mu ne ti, a be darajoo le ɲini kaŋ duniyaa kono, a be darajoo le ɲini kaŋ moolu kono. Ka darajoo ɲini, daraja dammaa. N baadiŋo Dukare, n si a loŋ ko n na diinoo be seneyaariŋ ne. N si a loŋ ko n na diinoo, a be seneyaariŋ, moo te a nondi noo la. ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Woto niŋ kuu be wo ɲaama, n si a loŋ ko, السحر, koritewo ɲiŋ, ate mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko daal, minnu ka koritewo taamandi baake, i niŋ Seetaani ka dookuwo ke, Seetaani, i niŋ wo le ka dookuwo ke. وبعضهم يظهر بمظهر الولي. Doolu ka niŋ i finta wala, he, kaari wolu mu waliyo ti. Waliyo, Mansa Taalaa waliyo fo ntolu ye de. A ko, إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا، نعم، وكانوا يتقون. A ko Mansa Taalaa la waliyolu, wolu le mu jumaa ti, wolu le minnu laata Ala la. A ko silaŋ maŋ tara wolu la, niŋ waatoo miŋ saayaa bi naa la i kaŋ. Sunoo maŋ tara wolu la, i ye i la dimbaalu miŋ tu kooma, Sunoo maŋ tara jee, kaatu Ala Taalaa be loo la wo dimbaalu le kuwo to le. Woto Ala Taalaa la waliyoolu, wolu le minnu Ala ɲaasiraŋo soto duniyaa kono. Bari kaari mu waliyo ti, ite Ala waliyaa loŋ ɲaadii le? I maŋ a je, a ka duŋ dimbaa kono le, a ka finti. Seyitaanoo le be a fee. Seyitaanoo le be a fee. Jamfaa la, a maŋ ke Mansa Taalaa la waliyo ti. Bari seyitaani waliyo le mu ɲiŋ ti. Anduŋ wo le siyaata ntolu la jamaanoo kono. I be moo je la a buka sali. I be moo je la a be Ala sookuwo dammaa la, moolu ko waliyo loŋ. Allahu akbar. A ko, wo moolu, يظهر بمظهر الولي الذي له خوارق وكرامات. Miŋ ye a loŋ ko daal, karaamaatoolu le be a bulu. I ka a fo كرامات الأولياء. كالدخول في النار, ka duŋ dimbaa kono. وضرب نفسه بالسلاح, a si murubaa taa, a ye a tupu a baloo kono, a te duŋ na. A ye kidoo taa, i ye a buŋ kidoo la, a te duŋ na. A niŋ seyitaanee be dookuwo la de. A niŋ seyitaanee be dookuwo la. Woto wo moo siifaalu, wala doo bi jee, a ye saalu muta, saalu ka a bula a la jufoolu kono, a ka moolu borondi. كل هذه كرامات, miŋ ye a loŋ ko daal كرامات الشياطين, seyitaanoolu la karaamaatoo le mu ɲiŋ ti. A maŋ ke Ala Taalaa la waliyo la karaamaatoo le mu. ونحو ذلك، وهو ولي الشيطان، وكل هذه الأصناف تريد الاحتيال ونهب أموال المسلمين. Muŋ ne mu i la kerekeroo ti? Puru ka musilimoolu la naafuloo taa. Niŋ a te wo ke doroŋ, moolu bee le be loo la, raŋo lemu, a la buŋo kono, moolu ka raŋ ne. He, i ko, niŋ a ye safoo dii i la, ɲiŋ kayi nte, subhanallah. A la nasoo faŋo, sotoo faŋo, a maŋ diyaa. Niŋ i taata doroŋ, a be a fo la ko, ite bota saatee kaari, kaari le mu i faamaa ti, kaari le mu i baamaa ti. Seyitaanee le ka a fo a ye, jinoo le ka a fo a ye. A maŋ ke Mansa Taalaa la waliyo ti, n baadiŋo. Wo le be siyaariŋ jamaanoo kono bii. Ntolu ka kaawaa ko, he, wali kaari be dulaa kaari. N baadiŋo, Dukure, ŋa Ala batu. Ntolu te Ala batu noo la ŋa tambi Kiilaa la, sallallahu alaihi wasallam. N te Ala batu noo la ŋa tambi Abubakar, Omar, Usman, Ali. Wolu le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko daal, Mansa Taalaa ko رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kaatu muŋ ne, Ala Taalaa ye a loŋ ko wolu te muruti noo la abadan. Bari ntolu be jamaanoo kono, n si n hakkiloo tu baake de, n baadiŋo. Ntolu taaɲaa buka beteyaa de. Musilimoolu be ɲiŋ saloo bee miŋ na, i maŋ laa feŋ na, niŋ a maŋ ke mooriyaa ti. I maŋ laa feŋ na, niŋ a maŋ ke koritoo ti. I maŋ laa feŋ na, niŋ a maŋ ke ka ɲoŋ haasidiyaa, ka ɲoŋ tiɲaa. Ite la misilimeyaa nafaa le saayiŋ? A ko ɲiŋ moolu muumee bee, niŋ i ye a moyi, minnu ka moolu la kodoolu addu kalpe. Ɲiŋ mustalahaatoo, jumaa le ka a fo baake naŋ? Addu kalpe. Ɲinnu le be looriŋ moolu ye siloo kaŋ ka moolu la kodoo buusi i bulu. Wolu le be looriŋ minnu ka ɲiŋ maanaa siifaa ke. A maŋ ke ko minnu be looriŋ bantabaa to teŋ ka addu kalpe ke de. Hani, bari ɲinnu le mu addu kalpe. Muŋ ne ye a tinna ka ɲiŋ waliyaa karaamaatoo bondi? Puru moolu bee si taayaa. A si sii, a ye sii noo. A si moolu la kodoo muta. A ka bunjaŋolu loo, a ka kuwolu bee ke noo. Hani a niŋ minnu be saatee, moo kiliŋ buka a ɲoŋo ke noo. Musilimoolu la kodoo, a be baluuriŋ wolu la. Bari batu fo saayaa ye tara jee. Wo tumoo la a be koyi la musilimoolu la ko ɲiŋ maŋ ke feŋ feŋ ti. Idan, a ko احتيال أموال الناس ونهب أموال لأكل أموال الناس وإفساد العقائد, ka moolu la tawhiidoolu tiɲaa moolu sondomoolu kono. فيجب على المسلمين. Woto ɲiŋ keta ntolu kunna waajiboo ti, ntolu musilimoolu. أن يحذروهم, puru ŋa n hakkili tu i to. ويبتعدوا عنهم, ŋa jamfa i la. Moolu le miŋ ye a loŋ ko daal maŋ tiɲaarilaa le mu. I ye tara daa wo daa, tiɲaarilaa le mu. ويجب على ولاة الأمور, ɲaatonkoolu. Mansa faŋ ɲanta le ka moolu maakoyi, ɲiŋ moo siifaa kana siyaa jamaanoo kono. Kaatu niŋ wolu siyaata banku wo banku, dookuwo buka ke jee. Niŋ wolu siyaata daa wo daa, karaŋo buka ke jee. Moolu bee ka bula itolu le nooma ka i karandi wo mooriyaa siifaa la, miŋ ye a loŋ ko daal ka duŋ dimbaa kono, aniŋ ka feŋo taa miŋ ye a loŋ ko daal ka moolu la naafuloo buusi i bulu doroŋ, niŋ wolu be bankoo miŋ to, bankoo ka faa le. Mansa ɲanta le ka moolu maakoyi wo moo siifaa to, n baadiŋo. Wo le mu ka i tuubi. Ka a fo i ye ko ali tuubi, ali bo jee, niŋ wo nte mansa ɲanta le ka i kanatee. فإن تابوا وإلا قتلوا. إراحة المسلمين, puru ka musilimoolu dahandi niŋ i la mantooroo la, aniŋ i la masiiboolu la. من شرهم وفسادهم. وتنفيذا لحكم الله, ka Mansa Taalaa la kiitiyoolu taamandi i kaŋ. ففي سنن أبي داود. Ɲiŋ hadiisoo ye a muta Abi Daawud la kitaaboolu kono. عن بجالة بن عبدة قال: كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه. A ko ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ, Bujalata wo le ye a taa, a ye a muta jumaa le bulu, wo le mu Abda. A ko Umar, خليفة المسلمين, a ye ɲiŋ kitaaboo le safee, a ye a la khalifayaa waatoo kono. A ko, أن اقتلوا كل ساحر وساحرة. Korite kelaa, ali ye a muta daa wo daa, ali ye a faa. Korite kelaa, ali ye a muta daa wo daa, ali ye a faa. Wo dammaa le mu kuu ti miŋ si musilimoo dahandi. Niŋ a tuubi, niŋ a maŋ soŋ tuuboo la doroŋ, Umar bun Khattab la jamaanoo kono. N maŋ a fo ko bii ntolu ŋa taa ŋa safa a kaŋ ŋa a faa de, wo be ke la fitinoo ti n dammaŋolu teema. Ali Taalaa duŋ maŋ lafi fitinoo la. Bari ali ye a je daa wo daa, i ye tara dooyaa kono. Wo le ye a tinna, وعن جندب مرفوعا: حد الساحر ضربة بالسيف. I ye ɲiŋ hadiisoo muta Jundab, a ye a muta Kiilaa bulu صلى الله عليه وسلم. A ko korite kelaa, muŋ ne mu a la kiitiyo ti? Ka a kamanaŋ kafoo kono, ka a kuŋo kuntu, moolu bee ɲaa tiliŋo la. Wo le be Saudiya. Saudiya, niŋ i ye korite kelaa muta Saudiya. Haa, wallahi, moo ti jee miŋ be ite kanandi noo la. I ka ite faa le, i ka ite faa le. Woto n baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko daal, a maŋ beteyaa jamaanoo kono, wo le ye a tinna Mansa Taalaa maŋ lafi a la. ومن هذه المهلكات التي نعيش معها في الدنيا، ɲiŋ masiiboo miŋ ye a loŋ ko daal n ka baluu miŋ kono bii, jamaanoo kono. مرض خطير، kuuraŋo le miŋ ye a loŋ ko daal miŋ garawta. ومرض عم به بلوى، kuuraŋ miŋ ye a loŋ ko daal a maŋ dinkiraa tu, daa wo daa be janjandiŋ jee le. في هذا الزمان وانتشر، ونرى كثيرا من المسلمين يهرولون إلى السحرة ويصفون على أبوابهم، أبواب السحرة، ويظنون أنهم ينفعون أو يضرون. Bii masiiboo jolonta daa wo daa, moolu bee ka i kuŋo loo ka taa korite kelaa le kaŋ. Moolu bee ka mooroolu le waliŋ. Moolu buka misiroolu waliŋ, moolu ka mooroolu le waliŋ. Mooroolu, ali wuli, ali ye moolu bondi n be dewuŋo miŋ kono. A ka tinko mooroolu le taa mu jamaanoo ti. A ka tinko mooroolu le taa mu kuwolu bee ti. Bii musilimoolu be ɲiŋ mantooroolu bee miŋ kono, feŋ feŋ ne maŋ a saabu musilimoolu kaŋ, niŋ a maŋ ke ɲiŋ korite kelaalu ti. Woto a te diyaa la naŋ kaatu kuu le miŋ ye a loŋ ko daal a be jamaanoo kono le. Bari n baadiŋo, ŋa i kanu Ala ye سبحانه وتعالى. Niŋ i ye a tara i bi jee le, walla i ka taa jee le, dukare ka bo bi i la jamfa jee. Nte be faa la daamiŋ, ite, i maŋ a loŋ, i fanaŋ be faa la daamiŋ, n maŋ a loŋ. Bari ŋa i kanu Ala ye aniŋ Kiilaa. Niŋ i faata ɲiŋ kono, wallahi i te kiisa la. I te kiisa la de. Mooriyaa nte feŋ ti n baadiŋolu. Mooriyaa, moo wo moo ye a muta mooriyaa mu feŋ ne ti, i faŋ jaatoo fanaŋ maŋ ke feŋ ti. Woto n baadiŋo, ɲiŋ kuu be wo ɲaama, m bee si a kata baake nak. فبعضهم يظهر للناس بمظهر طبيب. Doolu si a fo ke moolu ye ko itolu mu doktooroo le ti. الذي يداوي المرضى وهو في الحقيقة مفسد. Ko a ka moolu le jaara, kuurantoolu. Ye a tara faŋ tiɲaarilaa baa le mu, mu ɲiŋ ti miŋ ye a loŋ ko daal ntolu ŋa miŋ mura ko mooroo le mu. للعقائد، مفسد للعقائد، بحيث يأمر المرضى بفعل الشرك، مثل أن يذبح لغير الله، أو يكتب له الطلاسم شركية وتعويذة شياطينية. الله أكبر. A ko ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko daal, niŋ kuurantoo taata jee doroŋ, a si a fo a ye ko, haa, ite la ɲiŋ kuuraŋo de, ali be baa jaajewo, walla baa fiŋo, walla baa wuleŋo, ali be wo le saŋ na, ali ye a samba wuloo kono, ali ye taa a faa yiri kaari to. N baadiŋo, suboo miŋ ye a loŋ ko daal doolu sali niŋ sali, niŋ a tara Tambakundankoolu sali niŋ sali le i ka suboo ɲimi. Saayiŋ niŋ ite ko a ye ko daal taa wo faa wuloo kono jee le, n be a ke la ɲaa le, n be a fili la jee le, suutoo le i bi taa suuɲa la naŋ. I te a tu la yiroo bala de, i bi taa suuɲa la naŋ, i be a samba la naŋ. Kaatu suboo sotoo maŋ diyaa. Mooroo la kuma koɲaa te a tooɲaandi noo la kotoke n baadiŋolu. Woto miŋ bi jee wo le mu silaŋ Ala la. Taa ye taa siisoo faa yiri kaari daa la. Muŋ ne ye a tinna wo yiri kaari daa la? Taa ye taa faa kaburu kaari daa. Muŋ ne ye a tinna kaburu kaari daa la? N baadiŋo, diinoo le, Ala le. Moo miŋ faata, a be daamiŋ, a be hataa ɲiŋ ne, pour i se duwaa ke a ye, ite ka taa i ka a nondi kotoke, i ka siisewo faa, i ka baa faa a la kaburoo kono. A la kaburoo kaŋ. Walla i ye a samba yiroo kono jee le. Ŋa yiroo soto miŋ ye a loŋ ko daal n ka miŋ toolaa biire, jamu biire, jamu, a bee mu jalaŋo le ti. A maŋ ke a ti musilimoo maŋ ɲaŋ na booroo soto la. Booroo doo bi jee, i ka a fo a ye ko daal, ka bena kiti muŋune, kone ko Tambakunda ko kile. N baadiŋo, ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti. Ɲaa ka bena kiti enda furi ko Sanikunda kile, bayiri yo furi. Bari kete sama ko Tambakunda ko kile. Woto n baadiŋo, miŋ bi jee wo le, a maŋ ke diina ti. Tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ mu kuu meŋ ko daa a be n kono le. Bari n maŋ a loŋ a be bo noo la ɲaadiŋ. Dukare ŋa n faŋo seenendi n baadiŋo, ɲiŋ be n nondi kaŋ ne. N na saloo te muta la, n na jakoo te muta la, n na hijoo te muta la. Maadaama n maŋ fata ɲiŋ kuu siifaa la. Wallahi a te muta la. N be feeyaa le la. Saloo be looriŋ feŋ ne kaŋ, miŋ mu tawhiidoo ti. Niŋ wo noota doroŋ, feŋo bee le tiɲaata. Woto a be wo le ɲaama, wo dokitooroo ka a fo ko daal, ali taa baa faa, ali taa siisewo faa, rawulu kaari kamma, walla dinkiraa kaari. A ko wolu muumee bee, a faa, niŋ i be a karante la, i kana bisimila too fo de. I be a karante la doroŋ, i ye a bula jee, i ye naa. Walla a ye safee baa kasaŋo safee. A ko i ko ɲiŋ safee, i be doo ke la poosoo kono, i be doo siti la le, i be doo deŋ na le. N baadiŋolu, ite ye i baloo bee londi. Musilimoo miŋ be seneyaariŋ, i ye i baloo bee londi, i ye salijiyo muta, i be seneyaariŋ, i ye saloo ke, i be seneyaariŋ. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, misla salawatil khams, salawaatul luuloo ɲoŋo. A ko ka misla annahar fi babi ahadikum. Comme jii daloo be i la koridaa daa la. Yaghtasilu fihi kulla yawmin khamsa marratin, hal yabqa min daranihi shay? Luŋ wo luŋ i be i kuu la, salifanaa fele ŋa n kuu le, saayiŋ ntolu bee seneyaata le. Alansaroo m be mula jee le m be n kuu la, fitiroo m be n kuu la, saafoo m be n kuu la, subaa m be n kuu la, muŋ na, m be noo la le baŋ? Bari muŋ ne ye a tinna luŋ wo luŋ fanaŋ ka noo wo le ɲaama? Niŋ m bota wo misiroo kono ŋa dinkiraalu waliŋ, ŋa dinkiraalu waliŋ, ŋa kaburu kaari waliŋ, ŋa yiri kaari waliŋ, ŋa moori kaari waliŋ, m be noo kaŋ ne luŋ wo luŋ, n ka wiiloolu taa ŋa a laa n faŋolu kaŋ. I ye a loŋ ntolu be seneyaa la le baŋ? N baadiŋo Dukare, wo le ye a tinna, fenkoo ɲiŋ, koritewo ɲiŋ maŋ ke feŋ ti. Moo wo moo le laata a la, i maŋ ke feŋ ti. I maarii niŋ i faata i be tara la balafaa le kono. Anduŋ a maarii ka tara balafaa le kono. Hani a maŋ faa, duniyaa kono ali a juubee, i la komoo buka yiriwaa. Korite kelaa, a la komoo buka yiriwaa. Seyitaane ka muru wolu kaŋ ne, ka wolu bee tooleeyandi. A si doolu ke ɲaamaatoo ti, a si doolu ke lanjuroo ti. Muŋ ne ye a tinna? Kaatu i niŋ seyitaane ka dookuwo ke. M be kisa doo le karaŋ kaŋ. Mooroo ɲiŋ mu korite kelaa baa le ti. Kabiriŋ a faata, jinoo naata a diŋo kaŋ. A ko a ye ko daal, n niŋ i faamaa bii sanji 10, sanji 20 n niŋ i faamaa be dookuwo la. Moo wo moo niŋ a bota naŋ daa wo daa, niŋ a fota, i ka a fo daal, ali a bula. A te ɲaamaa la kotoke naŋ. Nte niŋ ate ka dookuwo ke. A ko a ye ko ite mu jumɛn ti? A ko a ye ko nte mu seyitaanoo ti. A ko a ye ko niŋ i maŋ bo n daa la, ite maŋ ke, i ye a loŋ nte faamaa mu kaafiroo le ti, nte ŋa a loŋ fo n faamaa mu musilimoo ti. N faamaa niŋ ite le ka dookuwo ke. A ko a ye ko i be muŋ ne ke la saayiŋ? A ko i ko luŋ wo luŋ i la kamoo, i be Kuraanoo taa le, i ka a dundi i la kamoo kono luŋ wo luŋ. Kuraanoo i ye a dundi kamoo kono, i ka i somondaa a kaŋ. Puru n niŋ i ye dookuwo ke, n niŋ i faamaa ye ɲiŋ saatoo le siti n naa teema. Musilimoolu, n na diinoo le. Allahu subhanahu wa taala, a be a la kun fayakun. Mansa Talla, moo buka a jusu bondi noo, moo buka a kamfandi noo. Mansa Talla be tu la jee le, bari luŋ miŋ dunta ɲiŋ kaburoo kono, wo luŋo le a be koyi la i ma ko, ite la naa duniyaa kono, i be nimisa muŋ ne ye a tinna i keta hadamadiŋo ti. Woto n baadiŋolu, a be wo le ɲaama, a si a fo i ye ko i ye kanateeroo ke kuu la miŋ ye a loŋ ko miŋ maŋ ke Ala ti. Walla a ye feŋ siti i bala, miŋ ye a loŋ ko daal a bee mu seyitaane la kumakaŋo dammaa le ti, a maŋ ke kiilaa la kumakaŋ ti, a maŋ ke Kuraani ti, i si a fo moolu ye ko a ka Kuraanoo le safee. A ka Kuraanoo le safee. Kuraanoo jiita kiilaa le kaŋ, i ye a kuŋo soo. Kuraanoo le jiita kiilaa kaŋ, i ye a ɲiŋ fula kati Uhudu keloo to. Saayiboolu ye i faa, fo itelu ye Kuraanoo taa le, fo i taa bee Kuraanoo taa le, i ye a ke balandaŋo ti baŋ. Bari muŋ ne ye a tinna? Kaatu ɲiŋ maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko daal, minnu be kana la duniyaa, minnu be kana la laakira, wolu le ka bula ɲiŋ kuu siifaa la. Bari a maŋ ke diinoo ti. A fo maŋ diyaa de. A fo maŋ diyaa kaatu a be jamaanoo kono le. A be daa wo daa, a be jee le. Bari n baadiŋo, m be ke noo ɲaa le puru ŋa jamfa a la. Wo le ye a tinna niŋ ali diŋolu siita, i ka moolu kumandi ko, ali naa, ali ye Ala Taala la kumakaŋolu fo n ye, aniŋ kiilaa la kumakaŋo. Woto wo kumakaŋo fo nak, nte te mala la wo la kaatu a maŋ ke nte la kumakaŋ ti. Ala Taala ye n kamana wo le la, puru ŋa naa ŋa tooɲaa fo moolu ye. Ala ko, kiilaa ko, niŋ n faata wo kono, alhamdulillah. Niŋ n maŋ faa wo kono, alhamdulillah. Bari Mansa la kumakaŋo ŋa a futandi n baadiŋolu kaŋ ne. N baadiŋolu, ntolu be kataa kuu de. Ɲiŋ Ala batoo be noo kaŋ ne de. Ala batoo be tiɲaa kaŋ ne de. Niŋ n maŋ soŋ moolu seneyandi niŋ ɲiŋ sirikoo la, niŋ ɲiŋ koritewo la, wallahi, n na Ala batoo buka muta, n baadiŋolu. Musoo mu janniŋ a ka taa futuwo la, fo i ye a samba mooroo yaa. Musoo mu janniŋ a ka taa futuwo la, fo i ye a samba kuruŋ fayilaa yaa, fo i ye a samba biitalaa yaa, fo i ye feŋ siti a tewo to. Allahu akbar. Niŋ i be taama la fanaŋ wo lem. Niŋ i taamata, feŋ ye i soto, i ka a fo ko daal yoo, ona tawtaw, wakama jawta meelo waaw. Ba jame mo ina ko ni ka sanke mo ɲamuno. Ba jee, e motel de ba problème boobu di buŋorom. Mambu kana kulom. Di comme yoo. O fana la ko meja leta mooro mo tata. Wakama jawta ma mooro, arego, sadayla wa ma, yoo, a moora kene buŋ Arabiya. A moora kene buŋ Arabiya. O wa jembere ge. Meti manu wara no kan. A moora ano bumo. Hani ba kona bam di kalmisa kola. Bo a faŋo a maŋ jutu bo. Na jobere ga hajiya. Ina jembe kajara ketaw. Ya mera wala ka buntoro ba. Aw ma ka buntoro de. Ko misilima ko kata muri be na mite. O kata u boro wala muri be na ko bete mite. الواحد القهار الذي بيده مفاتيح كل شيء. Emite ye wo ke ne. Bari wo ɲaa be ke la kuma be duniya. Muŋ na ko ka buntoorolu kayfiya. I be feŋo nene kaŋ ɲiŋ kuu siifaa la. Wallahi luŋ be sii la, i faa i te a je la, i baa i te a je la, i la ɲaatonkoo i te a je la, i la kuu kuu i te a je la. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. Wallahi wo te baayi la. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ntolu te n faŋo dii la Ala la, ŋa ke muslim khalis? Musilimo meŋ ye a loŋ ko n be seneyaariŋ i la duniyaa kono. Hani i be faa la fuwaareyaa kono. Ntolu te faa la fo ŋa tambi Abi Hurayra la. Feŋ ne maŋ tara a bulu. Bari n baadiŋo, hayi naŋ. Niŋ moo wo moo ye hadiisoo ke, i ko hadis رواه أبو هريرة رضي الله عنه. Wo hayi naŋ arijana kono, n baadiŋolu. Wo fuwaareyaa bii, a maŋ a loŋ ko a nene fuwaareyaata le a bada ɲiŋ duniyaa kono. Bari ntolu bii jamaanoo kono, niŋ duniyaa nte, niŋ laakira nte. Kaatu n maŋ feŋ soto. Laakira fanaŋ n te feŋ soto la. Ntolu la naa duniyaa kono, saayiŋ a nafaa le. Woto n baadiŋo, wo le ye a tinna nte la diyaamoo te jamfa la, n niŋ ali be loo la jaŋ ne to, ali baadiŋmaa lemu Ayubu Sane. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.